Diolch yn fawr iawn. Dwi yma heddiw gyda fy nheulu, cymdogion a rhieni o bentre bach ni sef pentre Llanafan, jyst i fas Aberystwyth. I roi cymorth i'r Gymdeithas yr Iaith Gymraeg yn ei brwydr i hybu ac achub yr Iaith Gymraeg. Mae'n pentref ni mewn argymhwng o hyn o bryd. Mae oherwydd polisiau, Llywodraeth Cymru a ffordd mae Ceredigion yn ei gweithredu. Bwriad Cyngor Ceredigion yw'r cau ysgol mis Medi nesaf. Dwi wedi clywed Fred yn dweud sawl gwaith mae asedion i'w ysgolion pentref ac nid rhwymedigaeth. Yr her sydd gyda ni fel Cymru yw sicrhau bod yr iaith Gymraeg yn tyfu yn ein cymunedau. A pa ffordd well i helpu achos yma o'n i gadw ein ysgolion pentref ar agor. Fe'r polisiau o gau ysgolion pentref a symud plant i lenwi bylchau gwag mewn ysgolion cyfagos neu i mewn ysgolion mawr neu ffatriodd fel ni'n gadw nhw yn ddamweiniol i'r iaith a'r gymuned. Gall neb ddweud bod cludo plant 4, 5 a 6 oed mewn bysiau bob bore a nos 5 diwrnod yr wythnos yn gwneud unrhyw les iddyn. Mae Ysgol Llanafan yn siampl da ar gryfder ysgolion pentref a ffordd maent yn ymddiffyn y hybu'r iaith Gymraeg. Blwyddyn ar ôl blwyddyn, mae plant sydd yn dod o ailwyd hollol Saesneg yn unig pan yn gadael a mynd i addysg uwchradd yn dewis bwrw ymlaen gyda addysg drwy gyfrwng yr iaith Gymraeg. Dwi wedi holi nifer o'r rhieni yma, pam? Mae'n bron i gyd yn cyfadde, a ni bai bod ysgol yn y pentre, mi fyddai wedi cludo i plant i dref Aberystwyth, ac yna at un o'r ysgolion sy'n rhoi addysg drwy gyfrwn Saesneg yn bennaf. Mi fyddai hefyd yn gwneud i addysg uwchradd drwy gyfrwn Saesneg. Y colled wedyn byddai'r iaith Gymraeg. Dylid sicrhau bod y darpariaeth ar gyfer addysg Gymraeg yn ein pentrefi a hefyd yn unol gyda beth mae'r Gymdeithas yn hybu yw y dylid diwygio'r system cynllunio i roi blaenoriaeth i Gymru Gymraeg neu bobl ac ehenion lleol i aros yng Nghefngwlad. Heb ysgol leol, ni fydd cymaint o deuluodd ifanc am ymgyntrefi yno, ond yn hytrach, bobl sydd yna i gael bywyd tawel neu bobl sydd wedi ymddeol fydd yn dewis ailgyntrefi yn ein gwlad ac yn ein pentrefi. Gyda'r polisiau yma, mi rydym fel Cymru yn cael ein cloi allan o'r gymunedau. Mi rydym yn cael ein gwthio i mewn i sefydlaeth sydd yn estron i ni, i gyd er mwyn cwtogi arian. Mae'n dinistrio ein ffordd o fyw, ein dewis i gael addysg leon yn plant a dinistrio ffordd graddodiadol o'r fyw mewn cefn gwlad Cymreig. Diolch yn fawr. Bwrdd da, am fi'n dasgio fan hyn. Ond diolch am droi mas ar diolch mor ddiflas. Mi wedi dod â llythyr agored, a llythyr agored at Mr Hugh Lewis, gweinidog addysg sydd hefyd yn gyfrifol am gyfragu oedolion. Ac os ych chi'n meddwl am gyfragu oedolion, mae'n debyg byddwch chi'n meddwl am rhywbeth tebyg i'r rai ffrag. Pobl od sy'n mynd ati i ddysgu Cymraeg fel hobi, ond nid hobi yw e. Y gwir amdani yw bod pob math o bobl yn gweithio'n galed iawn dros y lynydd y mawr i wella'u sgiliau nhw yn Gymraeg. Felly, dyma i chi rai enghreifftiau, Mr Lewis. Mae Andrea yn gweithio fel therapydd lleferydd ac iaith, a mae rhan fwyaf o'i chleifion wedi cael stroke. Doedd dim lot fawr o Gymraeg dag Andrea ar y dechrau, ond mae'n cofio dweud, "Bore da, shwyd i chi, Mrs Williams?" i glab sydd wedi cael stroke. Ac oedd glywed y geriau bach na, Mrs Williams lefed. A dyna yw pwysigrwydd y Gymraeg yn y gymuned. Erbyn hyn, mae Andrea'n hollol rigel. Mae Helen, rwy'n arall, yn gweithio mewn cartref gofal yn Abertefi, gyda chanran uchel o bobl sy'n dioddau o Alzheimer's. A mae Helen y deall pa mor bwysig yw'n gallu siarad â nhw yn eu iaith eu hunain. Mae Kirsty yn gweithio fel bydraig, a mae Rachel a Claire yn gweithio mewn ysgolion. Maen nhw i gyd eisiau croesi'r bont a siarad Cymraeg ac yn byw yn Gymraeg. Efo hobi yw Cymraeg i oedolion te, diolch i'w dosbarthiadau Cymraeg gath Sam waith mewn caffi lle mae'r rhan fwyaf cwsmeriaid yn siarad Cymraeg. Mae Gareth dyn arall yn rhedeg busnes bach yng Nghymich, a mae'n asio, weldio ni we, ac erbyn hyn mae'n swnio fel cardig o iawn. A mae fe mor falch o'r ffaith bod yn gallu helpu i blant a siarad a'i gwsgwsmeriaid yn Gymraeg. Mae Gareth wedi gymathu a dod yn rhan o'i gymuned. Mae yna ganoedd o rieni sy'n dysgu ar mwyn helpu i plant nhw yn yr ysgol,
a mod allan, sgwennu a'r gwaith cartre. Efo hobi, yw'r gwaith cartre, efo hobi i dysgu Cymraeg iddyn nhw, nage. Ie! Mae 100,000 o Gymru sydd â chryn dipyn o Gymraeg o dan yr wyneb. Ond Saesneg oedd iaith yr eilwyd i'r rhan fwyaf o'n nhw. Rwy'n cofio Jeff, er enghraifft, mae Jeff yn gweithio fel plismon. Ar unwaith, ar ôl chydig o esu, dechreuodd Jeff siarad Cymraeg fel pwll y môr. A dim ond sbardyn bach gathau. Ie, mae 100,000 o bobl fel na, ond yn ôl y cyfrifiad, dyn nhw ddim yn cyfri o bobl. Mae pob un o'r dysgwyr yma yn deall pwysigrwydd yr iaith Gymraeg, a maen nhw i gyd eisiau dod yn siaradwyr Cymraeg. Wi moyn bod yn gobi yn Gymraeg, wedodd un o'n i nhw, ei fi wrtha i yn ddiweddar, a phob lwc iddi hi. Tra fod Gwlad y Basg yn gwario y tair gwaith mwy ar basgeg i odolion, na mae Cymru yn mynd ati i dorri cyllideb y rhaglen yma. Yn llif i'r sodi yn nyfodol iaith yn cymunedau, mae Mr Lewis wedi penderfynu gwneud toriad o 8% i'r raglen Cymraeg i odolion blwyddyn nesaf. Dyma i chi ymateb yn llywodraeth ni i'r argyfwng sy'n wynebu'r iaith Gymraeg. Pam bo chi'n cloi pobl mas, Mr Lewis? Pam bo chi'n wneud hyn? Pam? Diolch yn fawr.